Ainggih titiang sareng sami mangkin pacang ngaturang Kidung Buta Yadnya sané mamurda Pupuh Jeruk. Titiang mawasta I Komang N. Sufis nomor 14. Titiang mawasta Ni Luh Putu Arni Yudi nomor absen 23. Titiang mawasta Kadek Diah Pramesti nomor 16. Titiang mawasta I Gusti Ayu Wini Dwi nomor 12. Titiang mawasta Putu Tanya Dewianti nomor 31. Titiang mawasta Gusti Agung Ayu Prami Pratnyaswari nomor 10. Titiang mawasta Ni Putu Widya Putu Laksmi Dewi nomor absen 29. Titiang mawasta Desak Putu Istimayanti nomor absen 7. Dan titiang. Kidung Inggih wantah sapunika atur titiang. Puput titiang antuk parama santi. Om.